Inshallah, moolu be i fanaŋ jaabi la le. Diyaamulaa ɲiŋ. Inshallah, a ko moolu be Ustaz Kebu jaabi la le. Inshallah, moolu be i fanaŋ jaabi la le, niŋ a diyaata Ala ye. Foloo foloo, i ka muŋ fo, ko Ustaz Kebu Caam mu wuliyaa foolaa le ti. Ko i ye a fo i la diyaamoo kono ɲaamiŋ. Moolu ɲaa ye wuloolu je le, alhamdulillah. Aduŋ m be i waaɲaari kaŋ ne, duŋ m maŋ paree i waaɲaaroo la foloo. Ite fanaŋ, i lafita ka lafaa wo bobi gurupoo le kono, puru i ye too dii i fanaŋ na, bayiri wuloolu ye toolu soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, ali be fata la sunna lonnaalu ma le. Sunna daawalaalu, ali be fata la i ma le. Muŋ be safeeriŋ ka wo le fo. Muŋ be ali niŋ sunna daawalaalu teema, wo loŋ hadiisa sahiyaariŋolu niŋ Qur'aana kuloolu ti. Wo saabu kamma la, niŋ ite ko, ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ, muŋ ne ye a saabu Ustaz Kebu maŋ wuli ka ɲiŋ bankoo la koleyaa fo, fo a ka a fo ko ɲiŋ bankoo tana maŋ tara jaŋ? Tana maŋ tara jaŋ. Naam. Maadaama bankoo moolu be tawhiidoo seneyaariŋo fahamuriŋ, bankoo moolu be kiilaa la sunnoo sahiyaariŋo fahamuriŋ, alitelu nene maŋ wuli ka wo kele de. Ɲiŋ kaburu batoo muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ bamba batoolu niŋ bere batoolu muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ yiri batoolu niŋ jiiɲaa batoolu niŋ jii batoolu, wolu muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ moobaa batoolu niŋ mooru batoolu, ali neeta wuli la ka diyaamu wo la, waranto ka safeeri ke hani dipitee buŋ to, waranto a tanoo, bari ali tanoo moo ye loo mimbaroo kaŋ ka a boo seneyandi la. Fulanjaŋo, waati jumaa le i ye a moyi ko Ustaz Kebu ye a ke dipitee le ti, fo bankoo la koleyaa ka loo mimbaroo kaŋ ka a saata? Waati jumaa le i ye a moyi ko Ustaz Kebu ye a ke Ministry of Education le ti, fo ɲinaŋ moolu muŋ boyita examoo to, Angalee taaliboolu ka naa ka wo saata? Atelu be maraliŋ wo la. Munnu be maraliŋ wo la, taa wolu nooma. Ntelu niŋ wolu maŋ affaire soto, ntelu ŋa muŋ soto, wo loŋ n na diinoo ti. Wo be tanka la ɲaadii le? Muŋ ne ye a saabu ali la complainoo buka diki feŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Domoroo koleyaata le, siloo maŋ dadaa, dindiŋolu be faa kaŋ, fenkoo be ke kaŋ, fenkoo be ke kaŋ teŋ. Niyolu be Ala le bulu. Wo dindiŋolu muŋ bee faata, ali ka muŋ fo, wallahi, wa billahi, wa tallah. Ɲiŋ ne ntelu la tafundoo ti ko dindiŋolu, Ala ye a safee le ko i siyo te tambi la ɲinaŋ na. Sababu wo booroolu le be ke la sababoo ti baŋ, waranto wo booroolu te ke la sababoo ti baŋ, Ala wo ye a safee le ko i siyo wo te tambi la ɲinaŋ na. Wo be beŋ na mansa wo mansa jamanoo fee, moo wo moo faata ɲinaŋ, Ala ye a safee le ko wo siyo te tambi la ɲinaŋ na. Saayiŋ niŋ ali lafita ka wo jaara, niŋ ite ka diyaamu le ko ite loŋ, ka a fo ɲaadii le, fo Serekunda Est la député, ite ka diyaamu ko ite loŋ Serekunda Est la député ti. Taa sii député buŋ to, i ye taa jaara wo to. Mansakewo ka futa noo ma député buŋ to, ali la kumoo ka futa noo mansakewo ma le. Bari ite maŋ ke feŋ ti fo WhatsApp groupe députéwo. Ite maŋ députéyaa soto feŋ ti fo WhatsApp groupe wo to, i ka a fo ko a dunta jaŋ na, a finta jaŋ na le. Ali fata lonnaalu ma. Sabanjaŋo, sunna lonnaalu niŋ mansa afeeroo muŋ be naa teema, wo loŋ ka i konosodiyaa kulloo kono, horomoo kono, buuɲaa kono, kuluwo kono. Ɲiŋ ne be sunnamoo kawandilaalu, sunnamoo lonnaalu niŋ mansakundaalu teema. Ka i konosodiyaa kulloo kono, horomoo kono, buuɲaa kono, londoo kaŋ, ka konosodiyaa ɲiŋ fanaŋ kalisandi Ala doroŋ kamma. Naafulu ɲiniŋ te tara la jee, tooboo ɲiniŋ te tara la jee, fankankulaa te tara la jee. Wo le ka koyi ali ye. Ali te sunnamoo lonnaa kiliŋ je la mimbaroo kaŋ, muŋ ye ɲiŋ sunnoo faham, a ka mansa le maa mimbaroo kaŋ, waranto a ka mansa le too fo, a ka a la maasiiboolu fo. Naam, m bee be ɲiŋ tafundiriŋ, m be sondiŋ ko adamadiŋo jaatoo maŋ timma, aduŋ mansalu be adamadiŋolu le kono. Bari i la wo timmabaliyaa, ntelu te wo fo la social media to de. N te a janjaŋ na foɲoo kono de. N te a fo la mimbaroolu kaŋ de. N te a safee la kitaaboolu kono. N te moolu sukusukuŋ na mansa kaŋ de. Niŋ alitelu be a ke la, ali a ke. Niŋ moo wo moo taata duŋ wo tooroo kono, laakira ali niŋ wo maariilu si a bo ɲoŋ to. Bayiri ali kilintaa nte ɲiŋ bankoo ti. Woto ali moolu tu n na hayiroo kono. Ali lafita le ɲiŋ bankoo ye tenkuŋ. Amuŋ ali be lafiriŋ ne ɲiŋ bankoo kuwo bee ye sooneyaa? Ali be lafiriŋ wo le la? Alitelu ye baŋ ka Ala la yaamaroolu ke. Ite be ɲiŋ diyaamoo muŋ na tumandoo baa to, Ala la yaamari jelu le bi jee, kiilaa la yaamari jelu le bi jee, i ye muŋ bee tu jee? Fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, sigaret saboo muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, mansa le ye yaamaroo ke a la? Jeene safaaroo muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, mansa le ye yaamaroo ke a la? Kewolu munnu ye a loŋ ko i be i la musoolu tilimbaliyaa la futuu buŋolu kono. Mansa le ye yaamaroo ke wo la? Ɲiŋ moo faalu muŋ bee be keriŋ, dongoolu be moolu agresser la, i be i soo la muroolu la. Mansa le ye yaamaroo ke wo la? Ite la koridaa muŋ be tiɲaariŋ, i maŋ a dalaa noo, mansa le ye yaamaroo ke wo la? I la dimbaayalu muŋ be kanariŋ i ma, i bee be taa doŋ dulaalu niŋ geene dulaalu niŋ a tanoolu, mansa le ye yaamaroo ke wo la? Ali ye i miira ali la junuboolu la, ali ye fata mansa la junuboolu ma. Wallahi, ɲiŋ kumoo diyaata moo ye, wo loŋ kesoo ti. A kumoo kuyaata moo ye, wo loŋ kesoo ti. Ali ŋa miira n na junuboolu ma, ŋa fata mansa la junuboolu ma. Kiilaa ye wo le fo moolu ye. Ali itelu la hakoolu timmandi, alitelu la hakoolu ye muŋ naasi, ali ye wo tu i niŋ nte Ala teema fo janniŋ i niŋ nte Ala be beŋ na luŋ miŋ na. Mansa ɲanta ka horomoo le soto moolu kaŋ. Mansa ɲanta ka hayba le soto moolu kaŋ, a ɲanta ka buuɲaa le soto. Niŋ moolu taata bankoolu kaŋ, i ɲaa maŋ duŋ moo la fo i la mansa, wo le ka ke number one ti, i ɲaa ka duŋ muŋ na. I tanoo, ite ye diyaamu, i ye ke kawandilaa ti, i ye wo mansa la kayiroo fo, i ye diyaa a la masiiboo kaŋ. I ka a je ko ite maŋ kendeyaa. I tanoo, ite ye diyaamu, i ye paree, i ye moolu yaamari tawhiidoo la, i ye moolu yaamari sunnoo faasaa la, i ye moolu yaamari Ala noomoo niŋ kiilaa noomoo la, sallallahu alayhi wa sallam. I ye moolu yaamari i ye foɲo ka mansalu attaque safeeroolu niŋ diyaamoolu niŋ kumakaŋolu muumee la bee to. I ka a je ko ite loŋ moo ti muŋ ye a loŋ ko mansa ka kodoo le dii i la puru i ye diyaamu. Ali maŋ ali la sunna moo alifaalu tanka wo la. Mansa ka kodoo dii i la puru ka i la sunnoo saŋ i bulu, ka i la tooɲaa saŋ i bulu. Hey, tooɲaa seerita le, mansa te wo saŋ noo la. Joŋo. Kawusu Fofana ɲaa booɲoolu, munnu ye a loŋ ko ubbadu dinar wa dirham. Mansalu ye wolu le tooɲaalu saŋ. Moolu ye wolu le tooɲaalu saŋ. Feŋ feŋ diyaata moolu ye, ka wolu fo muŋ be safeeriŋ Ala la Qur'aanoo niŋ kiilaa la sunnoo to, i ka jenke wo ye. Ustaz Kebu la ŋaniyoo, ite te duŋ noo la wo kono ka a kisikisi. I ka a fo ko kaari naata i la karambuŋo to le. A ye kodoo dii i la, a dii i la muŋ kamma, ite le ye a loŋ. I ye kumoo baŋ, ate le ye a loŋ, ite maŋ a loŋ. Saayiŋ ite maŋ a loŋ, maa ite dee la. Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Muŋ ye kodoo dii a la? Banku diŋo loŋ. Mansa la musoo mu. A ye a dii banku diŋolu la, banku diŋolu le be karaŋo la a bulu. A ye a dii a la muŋ kamma, ite maŋ feŋ loŋ. I faŋo ko i maŋ a loŋ, bari ate ye a loŋ. Saayiŋ a bula ate muŋ ye a loŋ. A ye tu ate niŋ Ala teema. Ite ye i daa bondi jee. Bayiri ite maŋ a loŋ. Niŋ i maŋ lafi laakira maalaŋbaayaa la, bayiri ite maŋ a loŋ. I faŋo le ye kumoo ɲiŋ fo. Kana moolu tuumi. I miira baake ko i be diyaamu kaŋ muŋ ye, diina lonnaa loŋ, diina kawandilaa loŋ. Niŋ a maŋ ke ite la alifaa ti, moolu le la alifaa mu. I be lafi la i ye mansa muŋ neŋ ka a la masiiboolu fo, moolu le la alifaa mu wolu fanaŋ ti, ite faŋo be mansa la koorewolu le kono. Wo to i diyaamu ɲaa loŋ baake.